Selâm aleyküm, dostlar! Selâm aleyküm, друзья! Сегодня мы не будем отвлекать ваше внимание на правила и перейдем сразу к изучению букв. Сегодняшняя наша буква Е. Е arifi er vaqıt o sözniñ başında, ortasında ve soñunda kelmekte. Буква Е, она встречается как в начале, так и в середине, так и в конце слова. Итак, перейдем к началу слова. Sözniñ başında yedek, запас. Yelim, смола. Yengeç, вилка kibi sözlerinde onı rastketirmege mümkün. В середине слова nevbet, очередь. Merdiven, лестница. Teşebbüs, İnitsiativa kibi sözlerinde qullanıla. Sözniñ soñunda ise yekme, uprejnoy, elpaze, veyer, qulle, başnya kibi sözlerinde onı rast ketirmege mümkün. Ve, elbette ki, dostlar, nevbetteki bizim arifimiz, yo arifi. Ve bilesiñiz ki, dostlar, qırımtatar tilinde yo arifiniñ noqtaçıqlarına diqqat ayırmağa kerek. Çünki, elbette ki, bu noqtaçıqlar olmasa, söz bütünley öz manasını deñiştire. Следующая наша буква, буква Ё. В крымско-татарском языке следует внимательно относиться к точечкам над буквой Ё, потому что их отсутствие либо их наличие может полностью изменить значение слова. Ё arifi er vaqıt sözniñ başında, soñunda ve, elbette ki, sözniñ ortasında da onı ketirmege mümkün. Bu aqta bizim nevbetteki güzel bir cedvelimizde bunı köre bilirsiñiz. Буква Ё, она может встречаться как в начале, так в середине и в конце слова. С этим вы сможете поподробнее познакомиться в нашей таблице.